Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 24 junio killamanta. Santiago p'anka limbrupi jatun kaj tawapi juch'uy kaj tawallapitaj kay jinamanta nillawanchis: Uyariychis, khuchichakoj runas, manachu yachankichej kay pachaj yuyayninman jina kawsajkunaqa Diospaj contranta kasqanta? Pillapis kay pachaj kawsaqen kay munaj Diospaj enemigonman tukun. Kaypeqa nishawanchis sut'inta, hermano, pichus kay mundota qhatikun, mundo cosasta purikun chayqa, Diospata enemigon tukupun. Diospata contranta ruwan, mana Diospaj jina thaskikunchu. Pichus kay mundo jina mundopi qhatikun tukuy costumbresninpi, ruwayninpi chayqa, Diospata contranta sayan. Chayrayku nin, si qan, si noqanchis salvo kay munanchis, salvakuy munanchis chayqa nin, hermanos, ni mana kananchu tiyan munasqayninchisman jina, Tata Diospaj munasqayninman jina kanan tiyan, porque payqa nin chay salvación qhasilla qowanchis, mana nima ruwasqanchiswan, nima. Chayrayku payqa tukuyta pay salvamuna, mana uj noqanchillatachu, tukuypaj kay salvacionqa. Y Dios palabranpi nillawanchis kay Mateo p'anka libropi 18 jatunninpi juch'uyninpitaj 11 kay jinamanta nillantaj: Runaj churenqa chinkasqasta salvaj jamorqa. Señor Jesucristo peta salvaj jamun, pichus kay laqha mundopi purikusharqa chayta salvaj jamun, hermanos. Pichus mana Tata Dios qhatikojta chayta Tata Dios qhatikunanpaj qhawarikun y payta sirvikunanpaj jina y mask'akun nin, hermanos. Tata Diosqa ajllakuwanchis kay laqha mundomanta y paypaj jina noqanchis kawsakunanchis tiyan, munayninta ruwananchis tiyan, mana noqanchis munaynintanchistachu, sino paypata munakuyninta ruwakunanchis tiyan. Orakusunchis, hermanos, Tatay, yanapawayku kay vidapi, Señor, noqayku mana laqhapi purikunaykupaj, antes astawan qampi k'anchayniykipi purikunaykupaj. Espíritu Santoykita t'akamuy sapa uj sonqoykuman, palabraykiman jina kawsarikunaykupaj. Noqayku, Tatay, a veces kay laqha mundopi qhellakuyku orayta, ruwayta, trabajayta qampaj, pero qanlla yanapawayku, qanlla dirigikuwayku, chayman jina thaskikunaykupaj. Chayta nispa mañarikuyku k'ata wawayki Señor Jesucristo sutinpi. Amén, Señor. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.